RNC banaiye, híbar babote aijjó foijjonto solat asé. Solat táibo, ókan la mor kiyal, mor buzonor mazé de. Tar zikké bok mor báiyain. RNC banaile banok, ziín banaibo banok, hono osubida nai. Tarattú to hámaha military uggwá laibo to. Ehón thaim uba furai giyé goi. Toi áte holome ziba lo, thaim híba ehón furai giyé goi. Ehón marabe sole de. Buijjó né mor báiyain? Onora de bekkúne hoibar mottor buzo. Ehón marabe solibo de. Ehón héçe holom tolom hoódde hín digiri 50,000 loile obazi ol digiri ham no dibo Arkan zobine hoóde yíanor mazé. Mara baade hono digiri no solibo héçe. Ítara ze decót zaiyóre digiri loibo lok goi, zedún tonzim di asé tara uggwá óibo goi, tarattún hámaha ekdin, tarattú hámaha ekdin na ekdin uggwá di asé betor freedom fighter hámaha laibo. Tara politik goilleyó, politikor gín politik alok, freedom fighteror gín freedom fighter alok. Zendilla Mog bagi só, Mog bagi de asé, Arkanor mazé fight gorer, fottí dece dece tarattú community asé. Malaysiar mazé community asé, American asé, United Kingdom asé, baade asé New Zealand, Canada, Switzerland foijjonto asé. Ehón Tumen Naingar beri hori iín foijjonto Switzerlandor mazé táke de. Denmarkot asé. To fottí zaga zaga tarattún ki asé? Community asé. Tara community beci active, ettefak, ettehad. Tara di asé edún iín mabala no gore. Ode tonzime to aiyó, eto aiccé, ode tonzim ókkol aiyóre register goró goi, RNC mazé ítarattú híba nai. Ítarar gín beci ettefak, e sulluk. Tara di asé ekkuare community community join goriyóre ezzon tiyai hotá hoó de. Tolla tarar bútore ettefak asé de tolla tara eddúr tiyai faicce de. Te añárar bútore yó, añárar bútore yó ettefak ettehad aibolla buli beci ham gora foribo. Ítara goredde hín ettefak ettehador ham no. Ítara nizore nize, onora hailla bínna funiba, RNC hoçé giyé goi, ítara hoçé giyé goi, ín beggún báñgiyore guri misir ói zaibo. Kiyólla héçe zar zar bútore te president kolaibo duwa. Uite hoóde president more diya foribo, uite hoóde vice president more diya foribo, uite hoóde fonna more diya foribo, uite hoóde in charge more diya foribo, endilla gorar mazé íba yó automatic báñgi zaibo goi. Te tolla ehón to hámaha tara ze zendilla politik goribo gorok, zendilla RNC bañdibo bañdok, community bañdok, osubida nai. Te tara ziín goribo gorok, Bangladecot aiyóre siron gorok, Malaysia aiyóre gorok, uikká dai gorok, ikká dai gorok, no problem, hono osubida nai. Gorok, osubida nai, tarar hamot tara gorok. Añárattún tarare gail diya no forer. Gail diyare, onora ziín gail diba, añára ziíne gail diyum, añára hók jomatore support gori, inor uore dabba fori zaibo. Kiyólla añára bekkúnor niyot ikká. Hók jomatore muhabbot gori, hók jomatore support gori. Ekkán bálair torof añára muk di dibo bekkúne. Bidecottún, decottún, Bangladecottún. Te héçe zodi añára zodi e faltu ókkolore gail diyare zodi sodor bodor gorile, nizor galgán hóraf gorile, gail dile to hámaha guná óibo. E guná inor dabba di asé, ziba añárar hók jomat asé, hók jomat íbar uore zaiyóre foribo goi mosiyot din. Tolla añára gail no diyum faille, toi dua goriyum. Allar nobiye hono gail no de. Onora bekkúne báfi so, mottún beci buzo de héçe bútottún. Allar nobiye honodin gail diye né hono? Honodin gail no de. Allar nobiye taralla hedayet maggil de. Allar nobir ziín ducmon ókkol accíl, iínolla hedayet maggil de. Etolla añára hé nobir ummot, ze nobire duniyar mazé no di beçaito, duniyai no banaito de héndilla uggwá nobi, hátamon nobi. 224,000 poigambore di asé, bana musaba goríbolla buli Allaye thénsi gorá bái. Onora bekkúne hoibar hádis corif mazé. Allar nobi loiyaré musaba goríbolla buli 224,000 poigamborore 124,000 yáto. Yáto 124,000, yáto 224,000. Hé duún nobi híinore di asé, Allaye Jibrailore hoiyé de ki, Hozorot Adamore ek lombor, Musa, Isa, iínore ek lombor, dui lombor, ek lombor, dui lombor, tin lombor baade. Ar zedún nobi asé, 124,000 ók, yáto 224,000 ók, iín beggúnore thénsi goitté hoó, thénsi goitté aitó hoó. Baade nobire áttan baza di diyaré zaibolla. Ezzon ezzon thíyaiyóre musaba goríbolla thaim nái diba. Tinzon loiyaré, tinnúa nobi loiyaré completely musaba goríbo, ar unoré át baza di diyaré zaibo di. Héndilla kimoti nobi añárar íba, hé nobir ummot. Añárattú dua maga foredde, gail dile ham no óibo mor báiyain. Ehón ítara zibá uggwá community banar, RNC hoiyaré, ettefak ettehador sáte buli hoiyaré, banok, osubida nai. Tarattú uggwá hámaha freedom fighter hámaha laibo. Freedom fighter tarattú asé. Asé de honnúa asé de. Islami Mahaz asé buli hoór, ARA asé buli hoór. Tar baade ar uggwá ki hoilo, RSO. Tarattú tinnúa bóle freedom fighter asé. Osubida nai. Yiáno saá foredde, e tara tinnúa freedom fighter ziín asé tarattún híinottú himmot asé né yián saá foredde. Arkanor zobinot zaiyaré sina lagai dibolla hé himmottán tarattú asé né, hé coktigán, hé tagottán tarattú asé né yián saá foribó né. Góda RNC hoiyaré zibá bañder, e RNC, Arakan Rohingya National Council bóli zibá bañder, ibár mazé to bála manúic asé, bura manúic asé, hóraf manúic asé, gom manúic asé, koumoré besedde manúic asé. Ibá ettefak hoiyaré bañder eri. Héçe zodi Allah naraz ói de tará ham zodi gorédde ói tákile ettefak ibá automatic báñgi zaibo. Ettefak ibá no táibo. Etolla himmot ola hók, himmot ola átiyar dóijje de, dhai óiye de, cokti ola, tagot ola óiye de, uggwá muthi. Zibá ehón ground or bútore ham gorér, zibár nam de asé Al Yakin, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Hókor jomat. Ibátti baade Arkanor zobinot zaiyaré fight goríbolla, Arkanor zobinot zaiyaré self defense goríbolla, Arkanor zobinot zaiyaré kún dibolla, Arkanor zobinot zaiyaré sina lagai dibolla, honó uggwá fighter ottún de asé himmot yián nai. Bana sirif Arakan Rohingya Salvation Army uggwátti asé de bana. Etolla tara zendilla bañdíbo bañdó, tara sóiyi gán loon no faile, sóiyi gánore átot no loile, tara honódin kamiyab ói no faribo. Asé, tara bañdók, osubida nai, añára support gorí, añára support no gorí de no, goríyum, osubida nai. Tara openly de asé, tarattú elan gorá foribó. Añára Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íbareyó support gorí, añárattú hítarareyó yó laibo, añárattú ARSA reyó yó laibo, de asé Al Yakin, ki hoó de, ARA, Islami Mahaz, iín bekkúnore añárattú laibo, iín bekkún añárar báiyain, iín bekkún uggwá banaiyaré añára government ground or mazé fañaiyum de, hén hoiyaré tarattú openly, officially elan gorá foribó. Arakan Rohingya Salvation Army ttún de asé, zeçé ARNC hoiyaré tara community bañder, ibár mazé Arakan Rohingya Salvation Army r manúic ó táa foribó, RSO r manúic ó táa foribó, ARA manúic ó táa foribó, Islami Mahazor manúic ó táa foribó. Baade híba kamiyab torot zaibo de, noóile honódin no zaibo. Tara unti de asé, road boiyaré théng lari lari, community hodún dahai dahai, organization hodún dahai dahaiyaré, óde register goró buli hoi hoi tara de asé giya bañder. Baade asé, eçé de asé, tarattú honó fighter, freedom fighter taitar kessú nai, ín loiyaré dec loi no faribo honódin. Tolla tarattú ekkán rasta muhámot de yián asé de, Arakan Rohingya Salvation Army, ARA, RSO, Islami Mahaz, iín bekkúnore dahaiyaré tarattú tebilor mazé boá gorá foribó. Boá gorá baade añárattú tuáñrare lagibo, tuáñrattú ground or mazé fight gorí baade tuáñra baáre political ham zedún asé ín goijjum de añára. Hén hoiyaré tarattú officially elan gorá foribó. Ar hókor jomator manúic uggwá hámaha ARNC r bútore táa foribó, RSO r manúic uggwá táa foribó, ARA r manúic táa foribó. Toi basse buzá zaibo de ettefak, ettehador sáte ham gorí faribo de. Toi golo solo tóile maf gorí diyo, tóile dur clip ekka lamba ói giyói. Azan diye yián la buli haçi diya zar. Dua goríyum baki mor báiyain. Ar hókor jomatore de asé Allaye moot foijjonto, zeto din ar Arkanore kobza gorí no fari, heto din Arkanor zobinor mazé kamiyabir torof loi zaibolla. Gáñthir mazé mukabela goráibolla, maramari goráibolla, maramari goráiye de. Tuáñra yián suke no dekó? Héiba uggwá tojurba gorí saiyé de. Rohingya koum ibáye mukabela gorí faribó né Bormar zalem loi, hókumot loi, Mog bagir loi? Ein báiyain de himmot diyóre ham yián gorái faijjé de yián, ham yián goijjé de yián, yián ki cúñça ham buli táijjo néki? Allar nusrot asé né nái? Hé dinot gorí faijjó né ki no faro? Zaré Allaye demak diyé, ahol diyé, insán ibáye buzí faribó de. Honnán? Koum ibáttu azadi loibolla acá asé né, ummit asé né, kucíc goríbo né? Saiyé de. Laçí cúla loiyóre moidanot mazé, gáñthir mazé foóñson. Ar báiyain de héndilla zaiyóre hámla gorón. Ó báiyain, yián báiye sáte ettebar goijjé de. Buijjó niya? 3 din gúm zai no fari añí. Kiyólla gúm no zai, hédur lamba hotá no hoiyúm. Ettebar híbar mazé báiyain de kamiyab óiye, naje óiye. Ói Rohingya koumi báiye, eddin no eddin mukabela gorí, maramari gorí, azadi, Arkanor zobinor azadi loibo de híyan. Hédin añáttun alhamdulillah dilor mazé endilla fit óiye de, ze koume laçi adde dol óiyore gáñthir mazé góli faijje. Koumi báiye incállah azadi faibo, yó faibo. Añáttu hédin loti biccác, zedún Rohingya asé hínor uore. Yá baade foila cút hoiddé no, Allah subhanahu wa taala ye hín goráiye de. Allar uore biccác asé, yó asé, ekin ó asé, biccác ó asé. Buijjó né ze? Te tolla hoiddé, Allah sailé mora gasóre ziyañta gorí fare, ziyañta gasóre mora gorí fare, mari fare, en hoiddé. Aziya hodún koumor fuainde hotá hoódde, íñsa gorí gorí, hásrot gorí gorí. Tui hé zobinor hókdar, tui hé zobin, Arkanor zobinor girós. Ó naharman, tui no kiyá buzor? Tui tor zobin loi kiyólla beimani gorór? Uite en goré, ite en goré, hín añárattú hanor mazé galat dóna forer. Ziín suke dekór, ham gorédde dekór dónoni. E zorbane bizi bizi óre, hoçé beçi, hoçé fua, hoçé ayaci, hoçé kúci, hoçé hána. Aziya tarálla ducmoni goródde. Ettór naharman duniyar mazé. Ar táibo hon lage né? Feroun zibá asé, Feroun né, Misiror mazé aiccí raikké. Ítará raikké zano, Allaye hítare héndilla gorí no fosai rakíbo de. Duniya fano rakíbo ítare. Nil doriyar mazé mari óre dahái diba. Allah subhanahu wa taala ye hín fare diya hín yián óilde biccác iman. Aziya Rohingyar fuaindor bútore héndilla hodún Ferounor fuain boni giyé goi. Tuáñr meçilla tuáñrttu adom no táile, tuáñr meçilla tuñí kucíc no goillé, ar koume dibo, gorí dibo, héndilla diyé de asé. Duniyar mazé zedún koum asé Rohingya baade, bekkún zobinor girós ola. Mog bagire ki, Mog bagire nici nici diye, bekkún diye. Mog bagire kiyólla Bormar hókumot loi mukabela gorí farer, lorai gorí farer. Hé? Azi añárar hók mariyóre eto bosór hádde, eto bosór zulum gorédde, eto bosór kuli loi giyé de, kuli goráiye de. Dac dac bondukor bari maijjé de, baánor giya maijjé de, bout báin to aijjó bicúr de asé. Eçé Mokka Corifor mazé hé zulum man nai. Alhamdulillah, eçiyar hókumotoré, eçiyar badcáre Allaye sáde umororé barái douk. Eçiyar hókumotoré Allaye aró muúmikká duniya fano óine hókumot goríbolla Allah toufik douk. Buijjó niya? Eçiyar badcáttu biyaram óile biyaramoré Allah cífa ajil gorouk. Badcá Solomon zibá, Malik Abdul Azizor fua zibá asé, biyariya, ehón háliyon eçé. Hondilla insaniyot asé ítarattún. Ó báiyain. Hé? Toódda, añárar meçilla, añárar zobinolla, añára fikir no gorídde. Kúci fairiri, kúci deriri, Allar torfóttu aiccé diri, kúci hín. Ítarar honó kuduroti asé né? Hín Allaye hín kúci Rohingya koumoré diya badde, izzot goradde. Ziyán óibo híyan Allar torfóttu aiyér de, yían buzá foredde, buijjó niya? Hotá hoóñkke firi zargói añí hoi no fari. Te báiyain, añára na kúcit tái faijjí, uggúa hotá, aramot tái faijjí, Allaye bout bosór no rakílo niya. Te ar hodin táibolla tuáñrattú mon asé, foriyar háñcor mazé? Nizor górot zaiyóre, nizor fuzdiyán loi, nizor nati futi loi kélabolla, nizor meçir mazé mon nái, yomol woton goríbolla mon nái, kúci íba nái tuáñrattún? Foriyar háñcor mazé nici nici loiyóre kettali gorídde, ze mone hoó hoóidde, ze mone hoó gorídde, Allah uggúa asé de yían. Hóuf goró, Allar dhoóñr dilor mazé foida goró. Tolla hoóidde, zettór mazé 9 Oktobaror mazé súri loi, doo loi, laçi loi ham goijjé de dikké, báiyor dilor mazé yían fit goijjé de, e zat ibáye, Ruáingga zat, koum ibáye, incáallah, eddin no eddin azadi loi faribó de yían, íbar dilor mazé fit gorí félaiye. Hono híba añáre hoiyé de no. Añár demake ziyán baijjé yían hoóidde, ham mozin, amol mozin, ziyán goríyere, koumoré dahá baiyé, koumoré ta goráiye, hotá yían hoóidde báiyain, buijjó niya? Te eçé ar hodún hoódde ki, edún eén goijjé, odún eén goijjé. Híbattú ki kucón ki kuriwá asé néki? Híba milibólla thaim hoçé fadde? Natonzar fuain ókkol natonza hotá hoódde. Eçé kessú bála hotá hoó giyé ar kessú ya leçer feçer hoó zara. Hé thaim man faiyé né? Biyaram óiye, ocúk óiye, Ekule mojbura na foijje. Ítarattú dóri fela foijje, dóijje. Lekin zulum, héndilla zulum no gorón accíl tarattúno. Toi iín hodún zulum goilló diriya. Te hín añára taráre gail diyóre honó faida nái. Allar amor yián, dóra háibar, bezziti óibar, gura koumoré bezziti goijjé de yián. Íbar áte thénge hora maijjé de no. Gura Ruáingaré maijjé de. Ruáingattú zodi ahol tákile, buzá foribó de Ruáinga ziín asé, moreyó fúañti híin hora maijjé diya. Mor bái híbaré maijjé de no, moreyó maijjé de. Eén hoi buzón accíl ni, eçé obuz maincór fuzí ainde sáte kettali gorér. Hóde sesar wa, eén goijjé wa, héen goijjé wa, bout dhilla hotá no hoiló ni. Lekin kilip lamba ói zargói, hári diba lagi.